Haino hai lamsogo norokno ani Yapri Kwtal YouTube channel o bayapsong hinkhe bahai tongbai kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongbaina hinwi. Hinkhe ang tini haino hai norokni bagwi tei waisa kwtal khe lifestyle eba biography video tubui phaikha. Hinkhe tinini lifestyle eba biography video hinkhe chini bukhukjwk Priti Debbarmani lifestyle eba biography video. KSF o short film khlainai actress. Khachungo norok bono jotono kaham kheno sinina hinwi tei support bo khlaina hinwi. Hinkhe omo hai kheno support khlai di, teibo bwskangni salo chwng teibo omo hai short film rok teibo kaham kaham nugwi manani bagwi. Hinkhe chwng tini saimalaino o video ni bisingtwi bini village rok boro, bini qualification rok bwswk, bini family member rok bwswk tong kwrwi, tei bini boyfriend hayakhe bini BF rok tota tong kwda kwrwi chwng totally discussion khlaiwi saimalaino o video ni bisingtwi. Hinkhe norok naitongdi, khwnaitongdi o video no poilani simi paithak jora. Hinkhe chwng kok kolok sayawi tho video ni phaising himlaiano. Hinkhe phaidi chwng poilano chini bukhuk Priti Debbarmani real name rok tamo saimalaina hinkhe phaidi. Chini bukhuk Priti Debbarmani real name hinkhe Priti Debbarmano. Tei bini nickname eba bono nok rogo ringjakmani bumung hinkhe Pewang hinwi ringjago. Hinkhe phaidi chwng tabuk saimalaino bini height eba bini chukmani rok bwswk. Hinkhe bini height eba bini chukmani hinkhe 5.2 inch, tei bini weight eba bini hilikmani hinkhe 50 kg. Hinkhe chwng tabuk nailaiano bini religion eba bini dormo rok tamo rok phaidi hinkhe. Bini religion eba bini dormo hinkhe Hindu dormo. Hinkhe chwng tabuk saimalaino bini village eba bini kamini bumung rokno. Bini village eba bini kamini bumung hinkhe Bardhaman Thakurpara, ADC Khumulwng. Hinkhe bini family member eba bini nukhungo khorok bwswk tong chwng abobo saimalaina hinkhe phaidi. Bini family member eba bini nukhungni borok rok hinkhe total pach jona tongo. Bini mom, bini dad, tei bini chwlai okra bwrwi tongo, tei bini chwlai kusu chwla masa tongo. Hinkhe chwng tabuk nailaino bini qualification eba bini rwngswrwngma rokno twiwi. Hinkhe bini qualification eba bini rwngswrwngmani hinkhe bo class 11 obdi porijak chini bukhuk Priti Debbarma. Hinkhe bini school pori thangmani school ni bumung hinkhe Radha Mohan High School o bo poriwi thangjak. Hinkhe bini profession hinkhe actress, tei bini hobbies eba bini muchungmani hinkhe acting tei online shopping rok khlainani bo belai kheno muchungjago chini bukhuk Priti Debbarma. Hinkhe bini favorite food hinkhe bo wahan mosdeng tei chakhwi mui rokno bo belai kheno chanani thokjakgo chini bukhuk Priti. Hinkhe bini favorite singer hinkhe Bai Parmita no bo belai kheno chajago, bini khorang rokno bo belai kheno khwnathokjago. Hinkhe bini favorite actress hinkhe Biba Jamatia, bini favorite actor hinkhe Mithun Debbarma. Hinkhe finally chwng tabuk saimalaino bini boyfriend hayakhe bini BF tota tongna kwda kwrwi chwng totally saimalaino phaidi. Bini boyfriend hayakhe bini BF tabuk se jora kwrwi kho. Hinkhe dol lok norok tongmano chini bukhuk Priti Debbarmano support khlai tongkha, Priti Debbarmano hamjagwi tongkha, please o video no kaisa like tei share khlainani ta pokdi. Hinkhe norok tabuk phano Yapri Kwtal YouTube channel no subscribe khlaiya khungwi subscribe khlainani, tamni himale ang bwskangni salo bo teibo omo hai biography video tubui phai tongo o channel ni bisingtwi. Hinkhe tinini bagwi aswkno, aswk jora khalogwi naitongmani bagwi norokno paiphlaisak hambai.